Mbeɛd iseggasen d iseggasen, ruḥ akkin d iɛecraten iseggasen, tamaziɣt ad tuɣal d tutlayt taɣelnawt u d tunṣibt di tmendawt n tmurt n Lezzayer, ma yella asenfar uɛiwed n tmendawt-agi i t-id-iberreḥ Mass Ḥmed Uyeḥya s yisem uselway n tegduda Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, ad iɛeddi di lparlman neɣ i tejmaɛt taɣelnawt akked tin le Sénat ara d-yemlilen di ssmanat i d-iteddun. Donc, ma tzemreḍ ad aɣ-id-tiniḍ kan amek i tettwaliḍ ayennat-akini, asenfar-akini n tmendawt n tmurt n Lezzayer, anda fkan-as amkan i tmaziɣt, i tutlayt n tmaziɣt, amek i tt-tettwaliḍ keččini? Ma d tamsalt n tmaziɣt, amennuɣ fell-as aṭas ayagi d-yeṣbeḥ, i deg wayen yeḍra umennuɣ, ass-agi, c'est quelque part un petit aboutissement. Amzun akken aql-aɣ nelli-d tiwwura ar tafat. Ncallah kan, tiwwura-agi d-yilin ad d-awint ayen yelhan, ad d-awint axeddim s waṭas, xaṭer xas ma llint tewwura, ilaq ad nebnu ass-a. Tura d bennu i d-mazal. Mačči d amennuɣ iberdan, acu mazal bennu. Tura ass-agi tamaziɣt-agi, d ayen i ɣ-yeɛnan nekkni s Imaziɣen, xas ma yella wiyaḍ ur curken ara deg umennuɣ-ines, newwi-tt-id, mreḥba yis, tewwi-tt-id tmendawt-agi, mreḥba yis, wac menhuwa, nessaram ayen nniḍen nnig wannect-a, mazal-it. Winna tura mazal-as neddukel amennuɣ. Amennuɣ ad ikemmel ɣef tugdut, ɣef tlelli, amennuɣ ad icrek akk Izzayriyen, ncallah, win ad d-yawin ayen yelhan. Ma yella d tamendawt-agi, ma nekkes tamaziɣt-agi, ur d-tewwi ara ayen akk nella nessaram, tugdut, i wakken-nni le régime-agi bac ad iruḥ, icukkeɣ, c'est une résurrection, yebɣa ad yexdem iman-is, mačči d ayen i izemren ad d-issufeɣ le régime-agi ass-agi. Tanemmirt. Tanemmirt.